Тугун бэрдэй кэрэтэй туналыйарыйдыҥам, Ага кумах истиэбэр аралыйар сырдыга. Тимофеев Никифор Николаевич 1856 сыллаахха төрөөбүт. Кыыл ферматыгар үлэлээбитэ, үлэ уонна тыыл ветерана. Иосиф Виссарионович Сталин «Наше дело и право мы победим» мэтээлинэн наҕараадаламмыта, Стахановец аатын иҥэриллибитэ. Сергина Матрена Михайловна 1893 сыллаахха төрөөбүт, үйэтин сааһын тухары хара үлэҕэ үлэлээбитэ, өр сылларга фермаҕа ыанньыксыктаабыта. Яковлев Василий Иванович 1892 сыллаах төрүөх, тыыл ветерана, Аҕа дойду сэриитигэр килбиэннээх үлэтин иһин мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Каратаева Евдокия Ивановна 1895 сыллаахха төрөөбүт, колхозка ыанньыксытынан үлэлээбитэ, кэлин пенсияҕа тахсыар дылы субай сүөһүнү көрөөччүнэн үлэлээбитэ. Үлэтигэр кыайыгас-хотугас этэ, элбэх хайҕал суругунан наҕараадаламмыта. Семенов Степан Трофимович 1898 сыллаахха төрөөбүт, сэрии бэтэрээнэ, Албан аат үһүс степеннээх кавалера, колхоз, совхоз саҕана араас үлэлэргэ үлэлээбитэ. Семенова Алена Ивановна 1900 сыллаахха төрөөбүтэ, эдэр сааһыгар сэрии кэмигэр холкуос ыарахан үлэтигэр сылдьыбыта. Семенов Дмитрий Трофимович 1900 сыллаахха Пятилетка холкуоска төрөөбүтэ, Трудовой фронт кыттыылааҕа, үлэ, тыыл бэтэрээнэ. Сэрии кэмигэр тыылга, тиксиигэ, балыктааһыҥҥа сылдьыбыта, кэлин дойдутугар кэлэн холкуоска, совхозка хойукка дылы үлэлээбитэ. Егорова Анна Васильевна, Чаҥыйар Ааныска, 1900 сыллаахха төрөөбүтэ. Бүлүү улууһугар артыаллары, колхозтары тэрийии активнай кыттыылааҕа. Тоҕуска сэбиэт бэрэссэдээтэлэ, большевик колхоз бэрэссэдээтэлинэн балачча уһун кэмҥэ таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. 1931 сыллаахха оскуоланы арыйтарары ситиспитэ. Кэнники эргиэн тэрилтэтигэр бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри үлэлээбитэ. Дьахталлар республикатааҕы конференцияларыгар икки төгүл Бүлүү улууһуттан делегатынан талыллан кыттыыны ылбыта. 1929 сыллаахха Яссык чилиэнинэн быыбардаммыт мандатнай киниискэтэ улуус музейыгар хараллан сытар. Поскачин Петр Андреевич 1900 сыллаахха төрөөбүтэ. Сэрии уонна үлэ ветерана өр сылларга холкуоска биригэдьииринэн, совхозка араас үлэни үлэлээбитэ. Саха АССР Верховнай Советын Президиумун Почетнай грамотатынан уонна саанынан 1967 сыллаахха наҕараадаламмыта. Поскачина Фекла Прокопьевна 1905 сыллаахха төрөөбүтэ, колхознай тутуу бэтэрээнэ, колхозка араас үлэҕэ үлэлээбитэ. Потапов Алексей Васильевич Күккэ Кадровай булчут, балыксыт, оһох тутааччы, мас ууһа. Сэрии кэмигэр үлэ фронугар ыҥырыллан сылдьыбыта, холкуоска, совхозка уһуннук үлэлээбитэ, Тааһаҕарга элбэх ыал дьиэтин туппута, совхоз тутууларыгар маастардаабыта. Оһох тутара, түннүк арааматын остуол, ыскаап тэрили нарыннык оҥороро. Кырдьан да баран илим муҥха өрөрө, отчуттар тэриллэрин бэлэмниирэ. Павлова Ирина Никифоровна 1907 сыллаахха төрөөбүт, балыһаҕа санитарканнан үлэлээбитэ. Сэрии кэмигэр үлэлээн, Сталин мэдээлин ылбыта. Яковлев Матвей Филиппович 1910 сыллаах төрүөх. 1942-43 сылларга ыраах үлэ фронугар баран үлэлээбитэ. 1944-45 сылга биригэдьииринэн иккис пятилетка холкуоска үлэлиир. 1951 сылтан сылгы биригэдьиирэ, кэлин биригэдьиириттэн доруобуйатынан уурайан баран каадырабай булчут буолта. Яковлева Матрена Николаевна 1910 сыллаах төрүөх колхозка араас үлэҕэ окко, мас кэрдиитигэр, от-мас таһыытыгар үлэлээбитэ. Ыарахана суол солооһунугар уһуннук үлэлээбит. Онтон колхоз складыгар кладовщиктаабыта. Каратаева Пелагея Иннокентьевна 1915 сыллаах төрүөх, үйэтин тухары фермаҕа дояркалаабыта, кини сэрии огдообото. Иванов Михаил Николаевич 1915 сыллаахха төрөөбүт. Сэрии үлэ ветерана. Сэрии кэннэ колхозка, совхозка араас үлэлэргэ таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Поскачин Иван Андреевич 1916 сыллаах төрүөх, сэрии уонна тыыл ветерана, Ворошилов аатынан колхозка счетовод бухгалтерынан үлэлээбитэ. Кэлин оройуоҥҥа эргиэн тэрилтэлэригэр пригороднай сельпо солбуйар бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитэ. Шамаева Федосия Семеновна 1917 сыллаахха төрөөбүт. Сангаарга таас чох хостооһунугар үлэ фронугар үлэлээбитэ. Шамаев Егор Алексеевич Мыҥычаан от ыйын алтыс күнүгэр 1919 сыллаахха төрөөбүтэ. Ис Монголияҕа үлэҕэ сылдьыбыта, Лабыдыахха сүөһү көрөөччүнэн үлэлээбитэ. Тимофеев Григорий Никифорович 1921 сыллаахха төрөөбүт. Бухгалтерынан үлэлээбитэ. Осипова Федора Григорьевна 1922 сыллаах төрүөх, сэрии сылларыгар сельсовет председателинэн үлэлээбитэ, бүөһүн сэттэ, бүөһүн аҕыс сылларга дылы. Унарова Аграфена Иннокентьевна 1923 сыллаахха төрөөбүт, Сталин төбөтө мэдээллээх, от охсуутун туруу үлэһитэ этэ. Осипов Макар Николаевич 1924 сыллаах төрүөх, сэрии кэмигэр холкуоска ыарахан үлэтигэр сылдьыбыта, совхозка бастыҥ үлэтин иһин Москваҕа тыа хаһаайыстыбатын Бүтүн Союзтааҕы быыстапкатыгар мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Яковлева Прасковья Васильевна, үлэ бэтэрээнэ. Ефремова Мария маайыстыыр, иккис пятилетка холкуос үлэһитэ. Прокопьева Акулина Ивановна, пятилетка холкуоһугар доярканнан үлэлээбитэ. Осипова Христина Петровна 1933 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Түөрт оҕо амарах ийэтэ сэрии сылларыгар улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлэһэрэ, холкуоска, совхозка ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Григорьева Анна Ивановна колхозка ыанньыксыктаабыта. Каратаева Евгения Ивановна үйэтин тухары сүөһү үлэтигэр саһыл ферматыгар үлэлээбитэ. Каратаева Мария Ивановна колхоз үлэтигэр сүөһү көрүүтэ, от оттооһуна, от-мас үлэтэ уонна ферма араас үлэтигэр үлэлээбитэ. Хампа уонна Бүлүү куорат балыыһаларыгар санитаркалаабыта. Олохтон барыар дылы үлэлээбитэ. Николаев Тимофей Иванович 1943 сылтан 45 сылга сэриигэ сылдьыбыта, военнай заводка үлэлээбитэ, Харлампьев холкуоска бухгалтерынан үлэлээбитэ, Тааҕырга Труд холкуоска биригэдьиирдээбитэ. 1957-67 сылларга саһыл ферматын Хоту Бэс күөлүгэр сэбиэдиссэйдээбитэ. Николаев Григорий Иванович 1937 сыллаахха төрөөбүт, Бүлүү улууһугар следователинэн үлэлээбитэ. Москваҕа үөрэҕин бүтэрэн юстиция майора. Верхоянскайга, Анаабырга, Томпо улууһугар прокурорунан үлэлээбитэ. Потапов Семен Владимирович 1925 сыллаахха төрөөбүтэ. Сэрии үлэ ветерана, албан аат үһүс степеннээх, Аҕа дойду бастакы степенин орденын кавалера, Сталинград сэриитин кыттыылааҕа, кавалерист, минометчик. Аатырбыт сылгыһыт, холкуос, совхоз бастыҥ үлэһитэ. Васильева Евдокия Васильевна, Бадык, 1873 сыллаахха төрөөбүтэ, колхознай тутуу бэтэрээнэ. Шамаева Евдокия Прокопьевна, Өлөксөөс, уон оҕолоох холкуоска үлэлээбитэ. Осипова Мария Михайловна, Лачайа, 1942 сыллаахха төрөөбүтэ, Ворошилов аатынан колхозка үлэлээбитэ. Осипова Агафья Григорьевна интернатка поварынан үлэлээбитэ. Дмитриев Иосиф Матаха үйэтин тухары колхозка, онтон совхозка субай сүөһү бостуугунан үлэлээбитэ. Осипов Алексей Николаевич 1933 сыллаахха төрөөбүтэ. Якутскайдааҕы техникуму бүтэрэн, олоҕун тухары ветеринардаабыта, олохтоохтор этэллэринэн сүөһү ойууна. Ефремова Федосия Васильевна 1925 сыллаахха төрөөбүтэ. Тыыл үлэ ветерана. Колхозка, совхозка өр сылларга ыанньыксыктаабыта. Үүт ыамыгар үрдүк көрдөрүүтүн иһин Бочуот Снаага орденынан наҕараадаламмыта. Каратаева Христина Степановна эдэр сааһыгар колхозка ыччат сүөһүнү көрүүгэ үлэлээбитэ, өр сылларга Тааһаҕар нэһилиэгин сэбиэтигэр остуорустаабыта, Коммунистическай партия чилиэнэ. Тимофеева Марфа Алексеевна тыыл бэтэрээнэ, ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Николаев Петр Ефимович тыыл үлэ ветерана. Сэрии бириэмэтигэр күүстээхтик үлэлээбитэ. Кэлин Пятилетка колхозка киирэн булка сылдьыбыта. Коммунистическай үлэ ударнига, нэһилиэк советын депутата. Яковлева Мария Васильевна холкуоска ыанньыксытынан үлэлээбитэ, өр сылларга Бэрэ ферматыгар ыанньыксыттаабыта. Үчүгэй үлэтин иһин элбэх грамоталардаах, дойду тэбэр сүрэҕэр Москва куоратка ВДНХ-ҕа бара сылдьыбыта. Осипов Николай Иннокентьевич, Аҕа дойду сэриитин ветерана, коммунистическай үлэ ударнига, үлэ ветерана, коммунист, тыа хаһаайыстыбатын маастара, Ворошилов аатынан производство передовига, Тааһаҕар отделениетын тыа хаһаайыстыбатын Орто Бүлүү разнорабочайа. Егоров Егор Михайлович 1927 сыллаахха төрөөбүтэ. Сэрии кэмигэр холкуос ыарахан үлэтигэр күнүстэри-түүннэри үлэлэһэн сылдьыбыта. 1956 сыллаахха Ньурбаҕа Маар нэһилиэгэр сельхозшколаҕа бухгалтер идэтигэр үөрэммитэ. Үөрэҕин бүтэрэн кэлэн дойдутугар Тааһаҕарга бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар дылы булгаахтарынан үлэлээбитэ. Үлэ, тыыл бэтэрээнэ. Поскачина Татьяна Петровна 1928 сыллаахха төрөөбүтэ, тыыл ветерана, кулууп сэбиэдиссэйинэн, өр сылларга олохтоох маҕаһыыҥҥа сэбиэдиссэйинэн, атыыһытынан үлэлээбитэ. Владимир Ильич Ленин 100 сыллаах юбилейнай мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Иванов Николай Дмитриевич Сулардаах 1915 сыллаахха төрөөбүтэ. Сэрии, үлэ ветерана, Эдьигээҥҥэ пароходствоҕа шкиперинэн үлэлээн баран пенсияҕа тахсан дойдутугар кэлэн балыыһаҕа өр сылларга кочегардаабыта. Сайыҥҥы өттүгэр сэрии ветерана Потапов Семен Владимировиһы кытта кыттыһан семейнэй звено тэринэн үлэлээбиттэрэ 28 тонна оту оттообуттара. Ветераннар советтарын өр кэмнэргэ салайбыта. Осипова Анна Ионовна коммунистическай үлэ ударнига, үлэ ветерана, ыанньыксыт, повар. Андреев Василий Степанович сэрии сылларыгар Өлөөҥҥө балыкка сылдьыбыта. Кэлин киномеханик идэтин бүтэрэн баран дойдутугар үлэлээбитэ. Киномеханигынан үлэлии сылдьан дизелистаабыта. Фермаҕа араас үлэлэргэ сылдьыбыта. Герасимова Ульяна Петровна 1930 сыллаахха төрөөбүтэ, тыыл үлэ ветерана, сэрии сылын оҕото. Пенсияҕа тахсыар дылы ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Семенова Варвара Алексеевна 1931 сыллаахха төрөөбүтэ, тыыл ветерана. Колхоз саҕаттан дояркалаан, онтон оскуолаҕа повардаан, ол кэннэ пенсияҕа тохтоон олоруор дылы Пекарняҕа сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Каратаева Мария Гаврильевна холкуос, совхоз ыанньыксыта маҕаһыыҥҥа остуорастаабыта. Григорьев Егор Никифорович 1928 сыллаахха төрөөбүтэ. Орто Бүлүү совхоз Тааһаҕардааҕы отделениетыгар отучча сыл сүөһү биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Гвардеец пятилетки знактаах. Икки төгүл оройуон депутатынан талыллыбыта. Потапова Вера Алексеевна 1932 сыллаахха төрөөбүтэ, РСФСР норуот үөрэҕириитин туйгуна, БПУ бүтэриэҕиттэн кыра кылаас учууталынан пенсияҕа тахсыар диэри Тааһаҕар оскуолатыгар үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбитэ, элбэх оҕо ийэтэ, сэрии сылларын ветерана. Шамаева Анна Гаврильевна 1932 сыллаахха төрөөбүтэ, ыанньыксыт. СССР Верховнай Советын 1975 сыл тохсунньу 14 күннээҕи ыйааҕынан Үлэ Кыһыл Знамятын орденынан наҕараадаламмыта. Павлов Яков Дмитриевич 1932 сыллаахха төрөөбүтэ, тракториһынан үлэлээбитэ. Иванов Михаил Николаевич 1916 сыллаахха төрөөбүтэ. Холкуоска, совхозка араас үлэлэргэ сылдьыбыта, Москваҕа НКСБ-га кыттар чиэскэ тиксибитэ. 1997 сыллаахха Саха АССР Верховнай Советын Президиумун Бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыта, Бүлүү оройуонун бочуоттаах гражданина. Герасимов Егор Петрович 1939 сыллаахха төрөөбүтэ, холкуоска, совхозка сүөһү үлэтигэр үлэлээбитэ, Владимир Ильич Ленин 100 сыллаах юбилейнай медалынан наҕараадаламмыта. Герасимова Мария Петровна 1933 сыллаахха төрөөбүтэ, тыыл ветерана, холкуоска, совхозка сүөһү үлэтигэр, онтон детсадка нянянан үлэлээбитэ. Иванова Мария Николаевна 1924 сыллаахха төрөөбүтэ, комсомол секретарынан үлэлээбитэ, Арыылаах нэһилиэгэр налоговай агенынан үлэлээбит. Семенов Семен Степанович 1935 сыллаахха төрөөбүтэ, бастакы механизатор. Егорова Вера Дмитриевна 1935 сыллаахха төрөөбүтэ. Эдэр сааһыгар холкуоска, совхозка ньиирэй көрөөччүнэн, асчытынан үлэлээбитэ. Кэлин пенсияҕа тахсыар дылы олохтоох дьааһыла саадыгар үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Үлэ тыыл бэтэрээнэ, сэрии сылын оҕото, ийэҕэ албан аат бэлиэ толору кавалера, Тааһаҕар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Бүлүү улууһун Күн Күбэй Ийэ мэдээлинэн наҕараадаланта. Саха сирин үрдүк бочуоттаах Ытык Сүбэ бэлиэ хаһаайката. Иванов Виктор Семенович 1935 сыллаахха төрөөбүтэ. Нэһилиэккэ өр кэмҥэ бастакы уонна соҕотох электрик-дизелист. Уһун кэмҥэ совхозка кэлин Сельэнерго тэрилтэҕэ идэтигэр бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Поскачина Фекла Егоровна 1938 сыллаахха төрөөбүтэ, передовик доярканнан үлэлээбитэ. Григорьева Мария Никифоровна пекарняҕа үлэлээбитэ, кэлин пенсияҕа тахсыар дылы совхозка ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Павлов Петр Дмитриевич совхозка үйэтин тухары трактористаабыта, үчүгэй үлэтин иһин элбэх грамотаннан наҕараадаламмыта. Прокопьев Егор Семенович үтүө суобастаахтык совхозка пенсияҕа тахсыар дылы үлэлээбитэ. Сайыҥҥы өттүгэр субай сүөһү бостуугунан, кыһыҥҥы өттүгэр кадровай булчутунан үлэлээбитэ. Матвеева Анастасия Елисеевна үтүө суобастаахтык совхозка пенсияҕа тахсыар дылы үлэлээбитэ. Куртах хотоҥҥо дояркалаабыта, үчүгэй үлэлэрин иһин элбэх хайҕал суругунан наҕараадаламмыта, үлэ бэтэрээнэ. Прокопьева Александра Федотовна 1976 сыллаахха төрөөбүтэ, Орто Бүлүү Тааһаҕардааҕы совхоз отделениетыгар сүөһү иитиитигэр сүрбэччэ сыл үлэлээбитэ. Үс сыл ыччат сүөһүнү уотууга ситиһиилээхтик үлэлээн баран, бэйэтэ сөбүлүүр идэтигэр ыанньыксытыгар үлэлээбитэ, олохтоох совет депутата. Поскачина Софья Егоровна 1923 сыллаахха төрөөбүтэ, тыыл үлэ ветерана, Ворошилов колхозка үлэлээбитэ, кэлин маслосыах аһыллыбытыгар үүт тутааччынан үлэлээбитэ. Петрова Мария Иннокентьевна, тыыл үлэ ветерана, Материнская слава иккис степеннээх мэдээллээх, ыанньыксытынан пенсияҕа тахсыар дылы үлэлээбитэ. Петров Иван Алексеевич тыыл үлэ ветерана, колхоз, совхоз үлэһитэ, пенсияҕа тахсыар дылы сүөһү үлэтигэр трактористаабыта. Андреева Екатерина Васильевна детсадка поварынан үлэлээбитэ. Николаева Мария Алексеевна холкуоска ыанньыксытынан үлэлээбитэ, Бэрэ, Ходуһалаах, Куолаҕай, Муоһалакаан фермаларыгар ыанньыксыттаабыта. Осипова Екатерина Петровна бороон көртө, онтон клубка остуорастаабыта. Шамаев Петр Иннокентьевич фермаҕа бороон көртө. Ефремов Спиридон Иванович Усть-Янскай оройуоҥҥа начальнай класс учууталынан үлэлээбитэ. Арыылаах совхоһугар биригэдьиирдээбитэ. Кэбээйи оройуонугар Тас Тумусскай дэриэбинэ оскуолатыгар начальнай кылаас сэбиэдиссэйэ этэ. Бүлүү оройуонун Хаҥын, Тааһаҕар, Халбаакы, Кыргыдай оскуолатыгар технология учууталынан үлэлээбитэ. Константинова Марфа Прокопьевна Ворошилов аатынан холкуоска араас үлэни үлэлээбитэ. Түүһү көрүүтүгэр, сайын окко, оҕуруокка хаппыыста олордуутугар теплицаҕа оҕурсуу үүннэрэн, кэнники оскуолаҕа остуорустаабыта, интернеккэ повардаабыта, сэрии сылларыгар килбиэннээх үлэтин иһин мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Ефремова Александра Васильевна, доярка, тыыл үлэ ветерана, сцена ветерана, совхоз үлэтигэр үрдүк көрдөрүүлээх үлэлээх этэ. Иванов Петр Васильевич тыыл үлэ ветерана, сцена ветерана, почтальонунан үлэлээбитэ, кыһын атынан, сайын сатыы Хампаттан почтатын таһара. Поскачина Розалия Дмитриевна, сэрии оҕото, доярканнан үлэлээбитэ. Поскачин Дмитрий Афанасьевич бостуугунан үлэлээбитэ, «За вклад в развитие табунного коневодства Республики Саха-Якутия» мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Шамаева Аксинья Гаврильевна 1938 сыллаахха төрөөбүтэ. Үлэ ветерана, Бүлүүтээҕи ЫБСЛК секретарынан Орто Бүлүү совхоһугар зоотехнигынан 30 сыл Тааһаҕар сельсоветын дьаһалтатын кылаабынай бухгалтерынан үлэлээбитэ. Каратаев Самуил Алексеевича 1936 сыллаахха төрөөбүтэ. 1967-73 сылларга Орто Бүлүү совхозка суоппарынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ, Дьокуускайтан Бүлүүттэн совхозка ЗИЛ 131 таһаҕас таһаллара, Большой Небиттэн массыына перегоннаан аҕалаллара. Үһүс пятилетка быһаарыылаах сылыгар үрдүк көрдөрүүлэри ситиһэн үлэҕэ килбиэнин иһин мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Салгыы отделениеҕа 90 сылларга дылы биригэдьииринэн, ол кэннэ уонча сыл ЖКХ-ҕа үлэлээбитэ. Каратаева Татьяна Николаевна 1962 сылтан 82 сылга дылы детсадка няняннан үлэлээбитэ. 1983 сылтан 85 сылга дылы оскуолаҕа уборщицалаабыта. Яковлева Прасковья Васильевна үлэ ветерана. Поскачина Кирьяна Петровна 1936 сыллаахха төрөөбүтэ, үлэ бэтэрээнэ, үйэтин тухары пенсияҕа тахсыар дылы эргиэн тэрилтэтигэр үлэлээбитэ. Ол иһигэр сүрбэ үтүө Орто Бүлүү сельпотун главнай бухгалтера, Саха Республикатын потребкооперациятын туйгуна. Николаев Николай Тимофеевич 1992 сылтан 2002 сылга дылы зоотехник Орто Бүлүү совхоһугар үлэлээбитэ. 1988 сылтан 92 сылга дылы Мясомолпром приемщигынан үлэлээбитэ. Үһүс отделениеҕа. 1975 сылтан 79 сылга дылы иккис күүлэккэ управляющай, Тааҕар отделениетыгар 1979 сылтан 80 сылга дылы управляющайынан үлэлээбитэ. Николаева Розалия Егоровна 1974-1975 сыллаахха булгаахтырынан үлэтин саҕалаан Дьөккөҥҥө булгаахтырынан үлэлээбитэ. 1979 сыллаахха булгаахтырынан пенсияҕа тахсыбыта, үчүгэй үлэтин иһин 1975 сыллаахха Болгарияҕа баран путевка ылан кэлбитэ. ВДНХ-ҕа үчүгэй үлэтин иһин 1993 сыллаахха барбыта, Латвияҕа 1996 сыллаахха санаторийга путевканан баран кэлбитэ. Федорова Татьяна Егоровна 1949 сыллаахха төрөөбүтэ. Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатын техникумун бүтэрэн, 1969 сыллаахха Тааҕар совхоһугар зоотехнигынан ананан үлэлии кэлбитэ. 80 сылларга нэһилиэккэ баар түөлбэлэртэн биирдэстэригэр Кэнчээри түөлбэҕэ хас да сыл салайааччынан үлэлээбитэ. Николаев Михаил Тимофеевич 1996 сылтан 1976 сылга дылы отделениеҕа үлэлээбитэ. Российскай Федерацияҕа Тутуутун үтүөлээх үлэһитэ Абый улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Шамаев Алексей Гаврильевич 1938 сыллаахха төрөөбүтэ, Орто Бүлүү совхозка тракториһынан өр сылларга хонуу биригэдьииринэн үлэлээбитэ, бастакы землеустроитель. Скрябина Прасковья Ивановна 1999 сыллаахха төрөөбүтэ. 1976 сыллаахха ЯСХТ зоотехник-организатор бүтэрбитэ, Тааһаҕар отделениетыгар управляющайдаабыта. Иванов Аркадий Афанасьевич 1997 сыллаахха Тааһаҕар нэһилиэгэр колхозтаах кэргэнигэр төрөөбүтэ. 1966 сыллаахха тракторист-машинист идэтин ылан Беларусь МТ биохонтракторга СГВУ-нан от тиийиитигэр от үлэтигэр үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээн 1969 сыллаахха Москваҕа ВДНХ-ҕа путевка ылар чиэскэ тиксэн баран кэлбитэ. Кэлин 1992 сыллаахха ЗИЛ самосвалга үлэлээн ыраах Тыынданнан Амурскай уобалаһынан уонна да атын сирдэринэн таһаҕас таһыытыгар сылдьыбыта. Скрябин Константин Константинович 1953 сыллаахха төрөөбүтэ. 1976 сыллаахха ЯСХТ зоотехник организатор бүтэрбитэ. Тааһаҕар отделениетыгар биригэдьиирдээбитэ уонна араас үлэлэргэ үлэлээбитэ. Иванов Анатолий Николаевич 1996 сыллаахха төрөөбүтэ. Трактористыы, сылгыһыттыы сылдьыбыта. Пятилетка эдэр гвардееһа бэлиэннэн трактористыы сылдьан наҕараадаламмыта. Тыа хаһаайыстыбатын туйгуна, бастыҥ тракторист, улууска чемпион. Сылгыһыттыы сылдьан «Москвич» массыына фондатынан наҕараадаламмыта. Иванова Марина Николаевна Саха Республикатын үтүөлээх юриһа, За услуги перед судебной системой Российской Федерации мэтээл хаһаайката, Саха Республикатын үрдүкү суутун бастакы кылаастаах судьуйата. Иванова Мария Гаврильевна 1995 сыллаахха төрөөбүтэ, сэрии оҕото. Бухгалтерынан, кассирынан, ыанньыксытынан, детсадка сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Григорьева Маргарита Егоровна Бүлүү улууһун Тааһаҕар нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Николай Нифонтович Каратаев аатынан Тааһаҕар орто оскуолатын ветерана, Саха Республикатын үөрэҕириитин систематын туйгуна. Дмитриев Александр Иосифович 1905 сыллаахха төрөөбүтэ, эдэр сааһыттан совхозка рабочайынан үлэлээбитэ. Кэлин пенсияҕа тахсыар дылы ЖКХ-ҕа операторынан үлэлээбитэ, нэһилиэк уопсай үлэтигэр эмиэ көхтөөхтүк кыттара, кэнсиэркэ кыттара, үчүгэй үлэтин иһин хайҕал суругунан наҕараадаланара, Москва куоракка ВДНХ-ҕа бара сылдьыбыта. Афанасьев Анисим Николаевич Красноярскай крайга трактористар курстарын бүтэрбитэ. Оҕо сааһыттан фермаҕа пастухтаабыта, Кэлин Беларусь тракторынан фермаҕа үүт таспыта. Школаҕа кочегарынан, тракториһынан, охраннигынан өр сылларга үлэлээбитэ. Поскачин Афанасий Петрович 1974-60 сылларга Тааҕар аҕыс кылаастаах оскуолатыгар математика учууталынан үлэлээбитэ. 1990 сыллаахха кулун тутарга Тааһаҕар нэһилиэгин Советын председателинэн талыллыбыта. 1992 сыл күһүнүттэн 2012 сыл алтынньытыгар дылы нэһилиэк баһылыгынан үлэлээбитэ. Өр сыллаах нэһилиэгин салайыыга ситиһиилээх үлэтин иһин Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ үрдүк аат иҥэриллибитэ. Муниципальнай служба доруобуйа харыстабылын туйгуна, Бүлүү улууһун бочуоттаах ветерана, гражданина, Тааһаҕар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо элбэх мэдээллэр, знактар кавалердара. Харлампьева Пелагея Кирилловна оскуолаҕа остуораһынан уонна бэтэринээринэн үлэлээбитэ. Потапов Василий Семенович кадровай булчут сылгыһытынан үлэлээбитэ. Каратаева Акулина Алексеевна Тааһаҕар нэһилиэгин сэбиэтигэр өр сылларга бэрэсэдээтэлинэн үлэлээбитэ. Харлампьев Александр Михайлович Саха сирин киинэтин бэлиэ хаһаайына, киинэ систиэмэтин бэтэрээнэ. Шамаев Александр Сергеевич Үлэ ветерана. 1998 сылга Туркумдаҕа от звенотун звеневода. Осипова Раиса Андреевна атыыһытынан үлэлээбитэ. Осипов Павел Васильевич үлэ ветерана, Саха Республикатын туйгуна. 32 сыл төрөөбүт нэһилиэгэр культура сайдыытыгар үлэлээбитэ. Поскачин Петр Егорович Орто Бүлүү отделениетын совхоһун тракториһынан үлэлээбитэ. Поскачина Акулина Кирилловна 1973 сылтан 1989 сылга дылы киномеханик, киноустановщик идэннэн үлэлээбитэ. 1989 сылтан 2009 сылга дылы Мечеть детсад завхоһа. Игнатьева Анастасия Петровна 1934 сыллаахха төрөөбүтэ, үлэ, тыыл ветерана, потерякооперация туйгуна, өр сылларга Булуҥҥа, Мэҥэ Хаҥаласка атыы-эргиэн тэриллэригэр үлэлээбитэ, билигин Якутскай куоракка олорор. Тугун бэрдэй кэрэтэй туналыйарыйдыҥам, ага кумах эстиэбэр аралыйар сырдыга, ырагунайаммар үрө күүскэ сытыран, хамыстыбыт бир тэҥҥэ казак нуучча малдыбан. Санаан кэллим бу иһэн сахам сирин күнүн, көрдөх дьоннор мустаммат күлэр оонньуур кэммитин. Ийэ дойдум иннигэр ийэм миигин атааран, хомуллубут мин хоһум курук күүтэн турдаҕа. Улулуйана эбэкэм уйгубуйаҥ биэригэр күнүстэри түннэри күрүлээн.